Dyaso, mensen. Even gi wan paar minuten, mensen. Manual. Stop a sani disi. Poti a sani disi even aan, mensen. Klik a man disi, klik a man disi. Ja, mensen, goeiedag, goeiedag, goeiemiddag. Even, ja. Ja, mensen, odi, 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 mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi blaka watra nenge e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, lespeki grani nanga sakafasi. Ja, mensen, ik ben live te beluisteren en tapu YouTube, de live, ala sani go dape bun, dati a live de dape tapu Facebook tu, mensen. Ma lespeki grani nanga sakafasi, mi e bari odi, un alamala san un teki a kon, brada nanga sisa, tapu a dei disi, a sonde bakana disi, efu mi man abi en baka, 9 augustus 2020. En dan, wi o abi a programma Krovo na Sani, wi o taki abra ala den a konfo fu wi. Mensen, mensen, mi e bari odi te na Sranan, Saramaka, Koroni, Nickerie, Para, Brokopondo, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, un alamala mi e bari odi, den brada nanga sisa, sisa, ala sma dape, ala den sama na Sranan, odi, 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 di un teki a ten fu kon arki a program èn kon luku a program A Konfo na Wi Sani tide, mensen. Lespeki, lespeki na mama fu wi obia. Den sma dape na Europa, un alamala dape na Frankrijk, un alamala na Holland, un alamala na Engeland, un alamala dape na België. Patrick dape anga Kathleen, odi, odi na België, odi, odi. Ala den sma, ala den sma di teki a ten fu kon arki a program A Konfo tide na ini Groningen, Wageningen, Rotterdam, Zwolle, Lelystad, Hilversum. Un alamala dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a program A Konfo na Wi Sani, mensen. Ala sani de switi switi, ala sani de moi moi. Konfo na wi, wi na konfo, mensen. Èn so wi e taki a tori disi fu tide, a bakana disi, a neti disi, a mamanten disi pe un de, mensen. Mi e feliciteer ala sma san abi a verjaardag de afgelopen dagen, san go prodo, un du san un abi fu du, un dansi, un nyan, un dringi. Lespeki grani anga ala den sma san ben abi, san abi den sikiwan na oso, san abi COVID, un kon esi-esi na mindri un lobiwan, den wan san de na at'oso, un kon esi-esi baka na mindri un lobiwan. Den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala tapu a dei disi, lespeki grani nanga sakafasi, mensen. Soso lobi, soso grani, mensen. Konfo, konfo na yu, yu na konfo. Yorka, yorka na yu. A no trobi san yu abi, a no trobi sortu konfo yu abi. Yu na den èn den na yu. A no trobi efu yu mama, yu p'pa, yu granp'pa, yu omo, yu tante, suma go teki. A no yu tante taki yu granmama go teki, a no trobi, den na fu yu, yu abi fu hori den abra srefi, a no trobi san den na den, den na yu, yu na den, a so un mus si ala sani, mensen. Daarom brada nanga sisa, un mus sabi wan sani. Fu libi wan bun libi, fu libi switi, maka o de altijd, test o de altijd, maar a enigste sani san yu abi fu du nanga yu leki libisma, yu abi abi bribi tapu yusrefi, yu abi lobi yusrefi, yu abi fu snapu anga yusrefi, yu abi taki anga yusrefi, yu abi fu brasa yusrefi, yu abi fu du ala sani nanga yusrefi, èn meki dati ala sani go na a fasi fu yu, fa yu wani en. A no fa libisma poti, a no fa libisma wani en, ma na fa yu wani en, fa yu wani meki a go, mensen. Daarom mi e taigi un alamala, a betre, a bun sani, a betre sani, a lobi sani fu du, sabi suma na yu, kon sabi suma na yu, suma de ini yu oso, sortu konfo de na yu oso. Te yu kon sabi dati, èn te yu kon leri sabi wroko nanga den, dan mi wani taigi un alamala taki, o go, ma sonten, sonten, altijd o de taki fuka o de, mensen. Nooit o de taki o go smooth, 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 bun, bun, bun. Nee, mensen. Altijd wan dyugudyugu o de, altijd wan maka o de, altijd yu o abi wan probleem sonten, sonten. Ma na de na yu sa fa yu e du en, fa yu e waka, fa yu e tyari en. Dati na a belangrijkste sani, mensen. En daarom, un mus sabi taki wan sani, a nana tata de altijd nanga yu. Èn den konfo na altijd de nanga yu, den konfo no e libi nooit, nooit. No denki taki ai, konfo libi mi. No denki taki ai, efu wan sani psa nanga yu taki ai, yongu, den konfo gwe libi mi. No. Den konfo no de. Den konfo no gwe. Den konfo de leti nanga yu. Den konfo de leti na yu sei. Noti, noti. Winsi san yu du, den konfo de na yu. Den konfo kan de skoifi pikinso, Ma den skowfu de altijd nanga yu. Èn wan sani mi wani taigi unu, brada nanga sisa. Tide, taki yu altijd leki libisma, toch? Yu mus sorgu taki yu tanpen pe yu e didon krin altijd. A laken na kunsu altijd mus de krin. No didon weri den fasi. Altijd sorgu taki yu krin, lontu yu krin pe yu e sribi. Bika konfo no de nanga morsu. No wan konfo no de nanga morsu. No wan sma kan kon taki ya na konfo meki mi du, e meki mi du so. No, na yusrefi leki libisma. Want konfo no abi morsu sani. Konfo de altijd krin, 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 mensen. Daarom, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu tide taki a grontapu na wan bun grontapu, na wan switi grontapu. Den konfo de lontu de nanga unu. Na den moro bun sani san na Tata kan gi unu fu libi un libi. A no ben kan gi unu moro tra sani. Na den konfo. Libisma na a probleem. Manipulatie fu libisma na probleem. Dati na wan bigi sani san e psa. Ma wan sani san noiti mi taki, brada nanga sisa, san sonten sonten un no e prakseri taki unsrefi leki libisma kan manipuleri unsrefi. Èn dati na wan gevaarlijk, gevaarlijk sani te a e kon taki yusrefi manipuleri yu sani, yusrefi. Omdat wan sani san mi o taki, luku te wan sma e kari srefi, e tyari srefi go na wan konfo, na wan obiasma. Dan a obiasma fuka yu, a obiasma wasi wan lo weri den watra. Ma san nen, yu go nanga idei taki na obiasma o yepi yu. Ma yu fergiti wan sani taki wakti, mi kisi wan boskopu of mi si so wan sani, kon mi luku ini en. Ma yu abi ini yu ede, na leki te yu abi sma, wan lo sma, den wan abi bigi, den wan abi, a no, kon mi no taki bigi de, konfo. Den wan abi konfo, den wan abi kromanti, den wan abi apuku, den wan abi disi, ala dati. Dan san e psa, ini den ede, den go poti den taki o, mi abi disi èn wan sma taigi mi dati mi abi dati, disi, dati, na so a de, a no kan de no wan tra fasi. Dape yu e kon, yu e bigin manipuleri yusrefi. Èn dape yu e kon taki o, te mi go na so wan obiasma, obiasma wasi mi bun watra, wasi mi 20, 30 watra, omeni watra mi wasi. Dape na wan manipulatie fu yu kba san yu e meki tapu yusrefi. Want yu e poti yusrefi taki, ei, so mus sa, so mus sa. Èn te yu go tan na a bonuman now of a bonufrow, a frow dati si taki fa yu de, taki yu manipuleri yusrefi kaba, dan en now o kon o manipuleri yu moro. Dan san yu abi, yu abi tu manipulatie dape san o broko yu. O no poti na fasi, o broko yu, la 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 la, o broko yu. Yusrefi o broko yusrefi, sma no broko yu, yusrefi o broko yu. So, luku, san mi o taki tide, mensen, ala den konfo fu wi. Te yu poti yusrefi wan fasi toch, mensen, dan san o pasa nanga yu? In plaats yu feni yepi, yu o go suku ogri. A no yu o go suku, yu o feni ogri. Want te yu e poti negativiteit ini yu ede, want te yu e winsi sani san yu no abi, san na Tata no seni kon gi yu, dan negativiteit o waka kon na yu. Èn un sabi negatief no de fara. Esesi. Èn yu now o sidon nanga a negativiteit fu yu, èn te sani e bigin pasa nanga yu, dan yu o feni taki konfo no bun, of yu o feni taki disi no bun, of yu o feni taki sma wisi yu. Pardon. Ma dati a no a problema, mensen. A problema de na yu moro furu. Om luku san mi o taki dya tide, mensen. A sani dati, pardon, de furu mindri wi alamala leki brada nanga sisa. Mi no taki noiti dati noiti sani miti mi. Ik ben niet volmaakt. Kande mi na 50% nomo. Ik ben 50% positief, 50% negatief. Omdat zij de wi libisma, a stellage san wi e poti wisrefi, toch? A denki san wi e denki moeilijk. Daarom ini a libi, tapu a grontapu disi, altijd suku tyari positief, ma son leisi a tranga fu tyari positief kon. Son leisi a negativiteit de so tranga ini unu taki unu no sa fu verwerk en. Omdat sonten, sonten sani pasa nanga unu. Èn dan unsrefi leki yorka no man werk a sani dati srefsrefi gwe. Èn daarom tu, a bigi sani san kan yepi yu wi libisama, na bribi tapu den konfo, bribi tapu a Nana Tata. Bribi tapu den konfo san Nana Tata seni kon gi unu. Èn den wan san waka san kon ini bere. Bribi na den tapu, no trowe den, no taki ei, na disi na dati, no. Want furu sma abi a denki te nanga dei tide taki son konfo na ogri sani. Te nanga dei tide sma e taki konfo na bakru na ogri sani, yorka na ogri sani. Te nanga dei tide. Ma luku o langa ten baka, slaaf ten, katibo. Te nanga dei tide yu abi sma san e go manipuleer sma e taki ala den sortu rommel disi. Taki bakru na spikri na disi, bakru na du dati. Mensen, dan sanede yu no go fa den kari en, sanede yu no e teki wan kromanti èn yu go tai en tu? Sanede yu no e teki wan apuku go tai en tu? Ma sanede nomo a bakru? A heri sani disi toch, mensen, un konfo toch. Un konfo, ala konfo na konfo. Ala konfo na Nana Tata sende kon. Ala konfo kon nanga bun nanga ogri. Ala libisama kon nanga bun nanga ogri. A no taki te wan wetiman kiri wan blakaman, dan a wetiman, ala den wetiman ogri. A no te wan blakaman kiri wan wetiman, dan ala blakaman ogri. Ma na so a libisma e si a sani dati. Ma wi libisma, un lesi fu go denki, un lesi go luku fa a sani sidon, fa ala sani sidon. Èn daarom wi abi un konfo fanowdu fu meki den konfo fu unu sori unu tu taki fa a de. Want efu wi e go tapu a punt disi taki konfo na so, want furu sma abi ala sortu sani fu taki abra, furu sma meki ala sortu sani fu ala konfo. O, na Aisa, yu abi 20.000 Aisa. Kromanti, yu abi omeni sortu kromanti. Apuku, yu abi sortu omeni apuku. Bakru, yu abi ala sortu a bakru. Yu sabi taki bifo den sma ben taki meki bakru, na wan bakru san afu fu en na udu, èn afu fu en na libisama. A sani dati na wan lei. Yu no man meki bakru, meki bakru no de, no wan sma no kan meki wan bakru. A bakru de kaba fa Nana Tata meki en. Dan ala den verhalen san den sma disi e taki fu bifo, na soso rommel, èn dan wi now san kon san no e denki, wi e teki ala sani baka, èn dan wi e ferteri wi pikin èn ferteri sma, toch? Ma na soso law, soso rommels, soso lei. Want in het werkelijk, a no de so, wi konfo, toch? Ala den konfo na konfo, ala den konfo na bun konfo. Ma ala den konfo, leki fa mi taki en bifo, abi bun nanga ogri. Ma na wi libisma, konfo na fu wi. Konfo na fu wi. Wi libisama musu taki nanga den konfo, taigi den konfo san wi wani. Dan den konfo e kon taki taki, luku, na so yu wani, ma na so Nana Tata taki mi mus tyari yu. Èn so yu mus du gi mi. Èn so mi mus du gi yu. So a e go. Wan mi o taigi wi libisama, un no e denki taki na grontapu disi meki fu konfo. A no meki fu libisama, na konfo. Konfo e lon a grontapu disi, a no libisama. Daarom mensen, san mi o taki, daarom brada nanga sisa, un mus sabi wan sani taki, den konfo fu wi de fu snapu nanga unu, de fu luku unu, de fu tyari unu fa un waka, èn puru fu ogri, toch? Maar wan sani un mus sabi tu taki libisma, efu yu no e taki nanga yu konfo, toch? Yu no e gebruik a makti san Nana Tata gi yu konfo gi yu, yu no e gebruik a makti, dan yu sonten sonten o go wan fasi. Sonten sonten kande yu no abi du noti, bikasi yu e waka na pasi. Sonten sonten yu e du sondro dati yu sabi. Dan ala sani bun. Ma sonten sonten, son wi libisama, wi e abi, ma dan wi e bigin waka fruktu. Verkeerd, wi e go tapu a verkeerd pasi. Toch? Èn dape, wi san e waka go tapu a verkeerd pasi now, dan sani e miti unu. Wi san e arki wi konfo, dan wi e go, dan wi e kisi problema, bikasi konfo e sori unu so, ma wi wani du so. Nana Tata gi yu so, ma yu wani moro. Yu ferstan? Èn dan moro yu wani, a moro problema yu e tyari kon gi yusrefi. Yu abi kaba, yu meki kaba gi yu, ma yu e tyari moro kon gi yu, dan san e psa? Daarom brada nanga sisa, wi konfo, wi konfo fu unu, fu wi alamala, a no trobi sortu ras na yu. Yu kon, yu sani san yu abi san Nana Tata gi yu èn san famiri tyari kon, yu mus sorgu taki noiti wan dei yu mus kosi den. Noiti wan dei yu mus skopu den gwe. Noiti wan dei yu mus taki puru wortu uit yu mofo san yu sabi trutru, want wi libisama, Sonten wi e du leki un no sabi. Wi e du leki un no si brudu. Ma un sabi trutru san e pasa, un sabi trutru fa ala sani de. Wi e si ala sani. Wi e yere ala sani. Ma wi, un tranga yesi, wi, te mi e taki wi, mi de ini en tu, mi no puru misrefi, noiti. Mi de ini en tu, wi tranga yesi, èn son leisi un na nonchalant, èn son leisi wi e degedege. Wi e degedege furu bikasi, san ede, a bribi tapu yusrefi, èn a bribi tapu a nana tata, e prei wan bigi sani, wan bigi rol. Omdat san ede, na bribi e meki yu lusu, e lusu yu. Bribi e lusu wi alamala. Efu wi e bribi taki san wi abi, e tyari un go na pasi san wi abi fu waka, dati ede van de dag. A manipulasi tapu a grontapu mindri libisma no ben de so. San ede a manipulasi so bigi tapu a grontapu tide, nanga wi libisma, omdat na a machtszuchtigheid, èn a niet denken, no wani go denki, èn sani tu, a bribi. A lobi. Wan luku, efu yu no e bribi tapu yusrefi, no lobi yusrefi. No wan sma no lobi yu. Den sma kon taki, ei, ik hou van je, ik dit, dat, dat, ei, mi mag yu, ei, mi. Ma ini yusrefi, yu no lobi yusrefi, yu no mag yusrefi. Ini yusrefi, yu e suku fu de wan tra sama. Na leki, ei, mi no wani na kromanti yon, of mi no wani na bakru yon, mi wani na kantasi, mi wani na fodu. Yu e wani wan sani san yu no abi. Yu wani bribi tapu wan sani san yu no abi. Èn san e kosi now, yu no e libi na libi san yu mus libi. Yu no e waka pasi san yu mus waka. Yu e suku waka wan tra sma pasi. San nana tata no gi yu. A no yu pasi, ma yu wani waka na en tapu. Dan fa? So psa nanga yu leki libisama. Yu altijd o de a probleem. Yu altijd no lobi yusrefi. Èn yu altijd o frede libisma. Yu altijd no fertrow no wan sma ini yu libi. Noti, noti. Sonten kande yu miti furu sani san psa nanga yu. Ma sonten den sani psa nanga yu, kande sonten yu go suku, ma sonten na sani san de kaba, èn waka kon, èn kon broko ala sani, dan a meki yu snapu tapu wan fasi taki, ei, wakti yongu. Mi no sabi san e psa dyaso, mi e bruya, mi no sabi. Èn sonten famiri no wani taki abra noti, famiri e lon. Èn dan efu yu si furu, èn miti furu, ala sortu naki kon naki yu, disi wisi yu, dati wisi yu, disi. Son leisi no wan sma no wisi, son leisi na yusrefi e wisi yusrefi, son leisi na yusrefi wani taki a fesi, a manipulasi fu yusrefi e poti yu tapu a pasi dati. Èn wi alamala, un no sabi wan sani san nana tata altijd e meki un membre taki, en na a mama fu wi alamala. En noiti o kon meki taki, o suku taki, ogri sani nanga en pikin. En altijd o suku taki fu meki a pikin waka na pasi san a musu waka. En altijd o tyari konfo kon gi yu, taki den konfo tyari yu na leti pasi. Ma efu yu leki yorka, èn san yu wani, san yu denki, san yu musu wani abi, èn san o fromu yu, dan yu abi mama probleem. Want den konfo na fu poti yu tapu a leti pasi. Sonten wi no sabi taki konfo, noti no fu den musu du, na poti yu tapu a leti pasi san yu abi fu waka. Èn kruderi nanga yorka fu yu, yusrefi leki yorka. Want na yorka fu yu e tyari go na verkeerd pasi. E suku fu tyari go na tra pasi, sonten, a no altijd. Want a yorka abi negatief nanga positief, furu. Dan yu leki libisama, leki yorka, den konfo fu yu, a daarom mi taki na fesi tu taki, yu leki libisma, yu musu altijd taki nanga den konfo fu yu. Altijd. Èn dati te yu leki libisama kon abi denki ini yu ede fu du sani, yu mus sabi taki yu leki libisama, na eerste denki san kon na yu ede, a dati yu abi fu du. Yu no mus go aksi saide, yu no mus go aksi pe, want ala sani dati yu o kisi. Want later, a no later, ini a sem momenti dati, yu o si wan tra sani. A no taki dati a yorka fu yu wani meki yu go law, wani meki yu go du negatief sani. Na test, a e test yu dape tu. A e luku san yu o du, san sei yu o go, san sei yu o waka. Èn a de na yu taki luku no, mi abi waka so wan fasi, so wan fasi. Na so mi si en, na so a musu go. Ma wi libisama, un lobi go denki tumsi furu. Un lobi wakti. Un lobi abi taki ya, a ten fu en no de, a moni no de. Ma kande lalala moni de leti ini saka. Of ini tas. Ma na a nalatigheid, nanga bribi, nanga sabi. A bribi nanga sabi e waka wan. A lobi e waka wan. Un ferstan, brada sisa. Maar wi libisama, un abi wan sani san Anana Tata e luku altijd fini. Taki te ala sani e go bun, bari no e bari, noti no e pasa. Ma zodra sani e waka feri, dan bari e bigin meki. Dan ala sortu problema e suku, wi e kari kon na un tapu. Ala sortu sani wi e suku fu poti pe a fowtu de. Ma un no e luku taki wakti, na a fowtu de na mi. Na mi a fowtu de. Ma wi altijd wi e go na dorosei. Efu yu mama dede, of yu papa dede, of yu tante dede, of yu tante kisi wan mankeri of disi sa. A eerste san wi e kai ede, a wan sani, den wisi en, den wisi mi. Fosi yu tyari a negativiteit kon na tapu yu, go na yu konfo, taki nanga yu konfo. Taki ei, san psa dyaso? Na mi de, a fowtu de na mi, dati disi pasa. Want daarom mensen, altijd mi e taigi un taki disi sani, brada nanga sisa. Even mensen. Altijd te wan sani de, yu leki libisma, altijd yu mus go na yusrefi leki libisma. Altijd yu mus tapu yusrefi ini wan cirkel, ini wan kring. Hali wan lontu sani a lontu, lontu yusrefi. Dan yu poti yusrefi ini dape. Dan te yu dape, dan yu e luku san psa, luku san psa in de afgelopen tijden. Luku san yu du fowtu. Want sonten, sonten, a no sonten, sonten, moro furu, a e kmopo na yu leki libisma. Ha! Moro furu, ala den problema san wi libisma abi, moro furu e kmopo na yu leki libisma. A 30% e kmopo fu famiri kande, ma 70% na yu leki libisma. Want un sabi wan sani. Kon, wi konfo, toch? Altijd. Un no meki wan fout. Brada nanga sisa. Nooit meki wan fout. Nooit no go taki mi no kisi boskopu. Mi no si noti. Want un sabi wan sani, wi konfo, den konfo fu wi, altijd den tyari boskopu kon gi yu. Want un sabi wan sani, te wan konfo tyari wan boskopu tide, a tori san o psa kande, sonten a tori o psa nownow de, sonten a tori o psa ini a dungru kaba, èn sonten a tori o psa baka wan ten. Want un sabi wan sani, konfo e go luku na fesi, konfo e go luku na baka. Èn te konfo sori wan sani tide, dan yu sabi kande a psa nownow de, ma un sabi kande o psa, a no psa ete. Te a konfo taigi yu taki luku no, yu mus bai so, bai so, ma yu yongu ete, yu no sabi noti, ma yu si en. Dan baka 10 yari so, yu si a sem boskopu baka. Of baka 10 yari so, yu si en bigin trobi. Dan yu go aksi yusrefi san na en. Dan yu go na wan obiasma, dan obiasma taki luku no, so wan ten, so wan ten, a konfo ben sori so wan sani fa. Huh? No, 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 mi no kisi a boskopu. Want un libisma, un lobi dyompo toch. Un wani verdedig unsrefi. Un wani verdedig unsrefi, omdat zeide, un no wani teki a responsibel tapu unsrefi. Un no wani teki na sorgu, un no wani teki noti na un tapu. Un wani skoifi en gwe gi wan tra sani. Ma dati no bun. No suku fu pusu wan sani gwe san in werkelijkheid 100% a de, a kon na yu, a kon na yu. A sani san mi o taigi yu, brada nanga sisa, a frantwortu taki a si taki luku, mi meki fowtu. A problema sidon na mi. No skopu en gwe gi wan trawan. No. No suku en poti ondro wan kasi. No. Denki èn suku fu lusu a problema. Want wi leki libisma, un no sabi dati wi konfo kan lusu iniwan problema. No wan sani no de dati wi konfo kan lusu. Ala sani de a e lusu puru, bubu. Ma na bribi san yu leki libisma mus abi tapu den konfo fu yu. Want efu yu no abi a bribi tapu yu konfo èn tapu a Nana Tata, fa a o lusu? A no trobi fa a de. A no trobi o langa yu waka. A no trobi fu dati. No, no. Sonten e go teki rijbewijs. Son leisi e go benga fo, feifi leisi. Yu e bak, yu e bak. A siksi leisi san yu e go, yu sla. Dati taki, mensen, yu leki libisma noiti mus lon. Noiti mus lon fu wan sani san yu e du èn san yu musu du. No lon gi en. Sonten o teki esi, sonten mi go teki mi rijbewijs. A sem ten, a sem eerste leisi mi go, mi slaag. Son leisi mi go tu leisi, ma son leisi wan trawan kan go, a e teki 10 leisi, ma son leisi a e go wan leisi, a e slaag. Omdat san ede, ala den sani disi, a no taki yu ede tranga moro a trawan, of yu ede bun moro a trawan. Nee. Sonten a Nana Tata, brada nanga sisa, a Nana Tata anga den konfo, den test yu. Èn den test disi, yu mus sabi taki yu mus slaag. Yu mus abi altijd pasensi gi yusrefi. Yu mus altijd abi pasensi gi den konfo fu yu. A no taki tide taki ai, mi begi, tamara mi mus si a bun. Mi begi, tamara mi wini wan lotto. Mi begi, a konfo mus kon bari na mi tapu. Mi begi, a konfo mus kon taki nanga mi. No. Sonten a sem momenti san yu e begi, na konfo e waka kon taki nanga yu. Sonten a tamara fu en. Sonten na baka wan wiki, sonten na baka wan yari. Ma no prakseri noiti taki a no de, a no e waka. Konfo libi mi, konfo trowe mi. Èn son leisi a moro moeilijk sani wi libisma fu go sabi èn go wroko nanga den konfo fu unu, na te a de taki famiri no de nanga yu. Famiri no wani sabi noti abra den konfo, abra konfo. Den sma disi, yu e aksi yusrefi fa mi musu du, fa mi mus waka. Na leki taki yu no sabi suma na yu p'pa, of yu no sabi suma na yu m'ma. Te mi e taki a dati, dan mi e taki yu no sabi den famiri fu a sei dati. Of sonten a de so taki yu no sabi m'ma, yu no sabi p'pa. Fa yu e waka na waka dati. A gemakkelijk. Want efu yu no sabi, yu no sabi. Ma yu sabi wan sani. Efu yu e bribi tapu yusrefi, toch? Efu yu e bribi tapu yusrefi, èn tapu Nana Tata, èn yu sabi taki konfo de, èn yu sabi taki na so yu wani waka, dan winsi no wan sma no de, ma yu sabi, yu wan leki wan libisma, leki konfo, lusu altijd o kon toch. Altijd. Sonten o teki wan ten, sonten o teki esi esi. Ma leki fa mi e taki, brada nanga sisa, ala den a konfo fu wi, san wi abi, san na Tata seni kon gi unu, den sabi ala sani. Den e waka ala pasi. Toch mensen. En daarom, un mus sabi taki wi leki libisma, leki konfo, leki yorka, A no trobi pe yu de fu tapu a grontapu. Ma solanga yu sabi leki libisama taki mi na konfo sama, èn wi alamala na konfo sama. Dan no wan sani no kan de taki a lusu no man waka kon na yu. A wan sani taki san yu musu du leki libisama, èn yusrefi leki libisama san yu mus abi ini yusrefi, taki yu no musu waka na negativiteit pasi, omdat sanede, dan yu o de wan negatief sma. Èn daarom tu yu mus sabi taki yu anu, yu ati mus krin na ala ten. Want ten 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 ten, efu yu abi negatief na yu tapu, dan yu o libi negatief na baka gi den pikin fu yu. Èn gi den trawan san de, èn dati yu no wani. Srefsrefi. Daarom mensen, daarom brada nanga sisa, wi konfo na fu wi, san na tata seni kon gi yu, seni kon gi wi alamala. Sowan fu unu abi obia. Sowan fu unu e wroko nanga obia. Sowan fu unu e wroko nanga sweri. Ma wi sabi taki ala den sani disi san na tata poti gi unu tapu a grontapu, san na tata gi unu. Un mus sabi wan sani taki yu mus sabi fu wroko nanga den. Èn yu mus poti den wroko. Èn wan sani tu, brada nanga sisa, yu mus arki na yusrefi nanga den konfo nanga na tata. Want daarom mensen, brada nanga sisa, un mus sabi sani taki problema altijd o de tapu na grontapu disi. Solanga libisama de, problema o de. Solanga, pardon, yorka, bakru, kromanti, apuku, ala sortu sani de nanga libisama, pardon, dan wi musu de nanga den. Wi mus libi nanga den, bika sondro wi, sondro den, wi na noti. Èn un mus sabi wan sani, yu na yu eigi basi. No wan, no wan, no wan, no wan tra libisama, no wan konfo, no wan yorka, no wan bakru na basi fu yu. Srefsrefi. Ma un mus sabi wan sani, iniwan libisma na basi fu ensrefi. Èn un mus sabi wan sani, ini bakru na wan basi fu ensrefi. Ini yorka na basi fu ensrefi. Iniwan kromanti, iniwan konfo na basi fu ensrefi. Ma san na sani san wi mus sabi fu wi libisama nanga konfo, dati un mus lespeki unsrefi. Te wi lespeki unsrefi, dan wi o waka na fasi. Winsi trawan no e lespeki yu, lespeki en. No go taki ya, no e lespeki mi. No. Lespeki en, bika sanede mi o taki disi. A no taki bika yu brada naki yu nanga wan tiki, dan yu o teki wan tiki naki en kiri en. A no taki bika yu sisa, yu brada, yu p'pa, of wan famiri fu yu, of wan neef fu yu, of suma, of wan mati fu yu seni wan yorka gi en, gi yu. Dan yu o seni a yorka baka nanga ala sortu yorka, yu o seni go baka. San o pasa? Yu e tron a seni sma. Yu e tron a sma sa du yu ogri. Yu e kon ogri srefi, yu e doti yu anu, yu e doti yu ati. Dan san suma e meki yu now? Yu no bun moro ya na leki a sma. Srefsrefi. Lespeki gi na tata grani. Meki na tata teki frantwortu. Bika efu yu teki frantwortu na yu tapu, yu no sabi san yu e opo dape, yu no sabi san yu e meki dape, yu no sabi san o pasa. Want san yu no sabi san de ini wan sma oso, a sma no sabi san de ini yu oso tu. Dan yu no prakseri yu oso bigi moro a sma, no. Yu nanga a sma oso de, kan de a sem fasi, ma san a sma abi ini en oso, yu no abi ini yu oso. Èn na so e go na ala tu sei. Daarom libisama, brada nanga sisa, mi o taigi wan sani tide. No teki san libisma drai. No teki konfo na drai. No prakseri bigi fu yusrefi. Winsi omeni konfo yu abi, winsi omeni sweri yu abi, yu mus sabi altijd, wan nai olo de altijd ini yu oso. Wan nai olo de altijd ini yu oso pe te yu prakseri taki yu bun, of yu betre, of yu doti yu anu of san, yu prakseri wan nai olo de altijd pe wan sani, wan mira kan kon ini sei. Èn efu a mira kon ini sei, yu sabi te mira kon, A no wan nomo e kon, ala sortu, alamala e kon meki wan oso ini oso. Dan yu sabi taki san o pasa, na mama problem. Ma yu no abi na denki dati. Yu no waka nanga negativiteit. Èn un sabi furu fu un de, brada nanga sisa. Sonten un abi ini yu a bigi fasi. A bigi fasi de altijd ini unu, omdat un e prakseri un bigi moro a trawan, un kan du san un wani. Ma un e altijd e fergiti taki a Nana Tata, en na a bigi wan. En kan gi, en kan teki baka. Un e fergiti taki a konfo de, a obia de. Ma sonten efu yu du san a obia no lobi, dan a obia o go nanga baka. A no taki a obia gwe. Even mensen. A no taki a obia o gwe. A no taki a bakru o gwe. Nee. Wan furu e prakseri taki a konfo e gwe, a bakru e gwe, disi e gwe. No. Te onkoloku e bigin miti, den e prakseri. No. Den no gwe, den snapu luku. Omdat san ede, wi libisma altijd abi wan sani. Wi libisma altijd wan sani. Te wan sani e go bun, e go falek bun. Te wan sani stop go bun, na direct wan fuka de. Direct sma a anu de ini en. Direct dati. No. No, no, no. Wi libisma, a fasi fa wi e poti un denki, toch? A fasi fa wi e poti un denki, brada nanga sisa, a e kon altijd tapu negativiteit. Luku, nownow de mi skowru e hati mi. Ala den tu ben hati mi. Nownow de disi hati mi te, leki fa mi opo anu, den e hati mi falek. Efu mi law, yongu, san, wan sma wisi mi, yongu. Hey! Mi go du wan sani, mi go. Nee, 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 nee. No, brada nanga sisa. Luku, na negativiteit dape. Na negativiteit baka. Go denki fa du a skin ati go kon. Go aksi yu konfo taki fa a waka. San na en. Want mi fa mi sidon dya, mi no sabi fa a kon. A e hati mi falek fa mi du san, a e hati mi. Mi no sabi fa a mopo, fa a kon. Mi no go denki taki a wan sma du mi. Dan mi law, toch. Mi no taki dati a konfo e strafu mi. Dan mi law, toch. Omdat san ede, mi o taigi wi libisma, brada nanga sisa, un arki bun. Yu si yu skin, toch, na fu buba, a meki, abi ala sortu gedeelte, pisi pisi ini yu skin. Fu ala sani. Konfo, toch, pardon, de, yu no sabi fa a luku. No wan sma no kan taigi yu taki a si wan konfo kba, taki fa a e luku, fa a de so. Oké, den man taki den si bakru, bakru luku so bigi ede. Ma wan kromanti, wan apuku. No wan sma no sabi. Wan leba sma taki den si so, so, so. Ma un no sabi a werkelijkheid luku fu den. No wan fu un no sabi. No wan fu un no sabi. Un si so, ma na dati a wani meki yu si. Na leki a skin ati disi, toch, mensen. Yu sabi san na en kande? Kande mi sribi verkeerd. Want now de mi teki wan tra kunsu, e sribi. Èn mi denki na dati, want a kunsu moro bigi dan mi ede, mi gewicht go na tapu, of kande mi drai wan fasi of wat. Maar san mi wani taigi unu, brada nanga sisa, un no de negatief. Un no de negatief direct. Want mi e aksi. Ei, titi, san psa? Mi go, ei, san psa, san psa? Luku san psa. Na dan yu aksi, na konfo of na gewoon a skin. Dan a piki o de a skin son leisi. Dan mi taki, yongu, kon mi go poti tyin dran na en yere, yu sabi toch, taki dran kan hari en, kan sani. Ma mi abi en bijna, kon taki wan wiki kba. Ala tu ben de, now na wiki. A no now mi abi en. Sonten, wan ten mi ben abi en son leisi plotseling den tu ati, maar sondro dati, moro furu san mi e poti na dran. Neks moro mi no e poti. A e gwe. Mi kindi ben hati mi tu. Mi no e go taki a sma wisi mi. Mi no e taki negativiteit. Mi e aksi titi san na en. A e piki mi taki gewoon a skin. Luku, a no e hati mi srefsrefi no moro. Kon mi no bari langa yara, want dati kan no kon mi. Want te a hati mi, a e nyan mi. San mi wani leri unu, brada nanga sisa. Yu mus sabi yu skin. Yu mus sabi yu konfo. A no bika dati mi abi obia. A no mi abi obia abi mi. A no taki bika konfo e bari na mi tapu, obia e bari na mi tapu. Ma na sem na yu, yu abi konfo, winsi a no e bari na yu tapu, ma yu abi konfo. Yu mus sabi yu skin, yu mus sabi den konfo fu yu, èn yu mus kruderi. A no te yu baka e hati of yu futu e hati of san e hati, yu mus bari taki sma du yu of yu mus bari taki konfo e du yu. No. Daarom mi e taki, mi e kon wan rondje over, wan cirkel over yusrefi toch. Wan rond over yu. Dan yu poti, dan yu snapu ini en, dan yu luku yusrefi. Taki o fa. San na a problem disi, pe a kmopo disi dati. Kruderi nanga yusrefi fosi. Èn altijd na eerste san yu mus kruderi nanga yusrefi. Èn daarom, brada nanga sisa, mi o taigi wan sani tu. Yu skin, yu mus sabi en 100%. Yu mus sabi en. Yu mus sabi fa yu e nyan, yu mus sabi fa yu e dringi. Èn yu mus membre san yu e nyan, san yu e dringi ala dei. Omdat te wan sani bigin kon, yu bere bigin hati, yu mus go denki taki, ei, wakti, mi ben nyan so wan so kande na dati. Dan san yu mus du? Go proberi nyan wan sani baka, dan yu luku san e psa. Na plotseling yu bigin kisi kraskras na yu skin. Dan tapu dan a krasi gwe, ma wan sani taigi yu na yu ede. No nyan man sarasara. Ma yu now, leki libisma, leki fa mi taki a bifo fosi, un no e teki bribi direct toch. Dan un o go nyan en baka. Dan now a krasi skin kon now na yu baka now. A no kon na yu anu now, na yu kon na yu baka. Dan yu o prakseri now, yongu. Ei, wakti. Fosi a ben de na mi anu, now dati na baka. San na en, yongu? Ma konfo taigi yu na fesi kba taki na sarasara san yu e nyan. Ma yu now, yu tranga yesi. Dan san o psa nanga yu? Dan kande yu o bigin siki tu kande bij. Dan now yu no sabi moro san e psa nanga yu, èn dadelijk now yu kisi wan soro na yu futu now, want a krasi kon krasi, bigin krasi futu now, wan soro opo drape. Dan now yu o, now san o psa now, yu o go bedenki now taki, ei, wakti, yongu. A man na wroko pe, yongu, ben gi wan sani nyan, na kande dati a man wisi mi. Dan yu si toch, mensen. Wi e meki sani gi unsrefi san no abi fu meki. Omdat san ede, wi no e kruderi nanga den konfo fu unu na a fasi. Omdat wi srefi, un no sabi un skin. Un no e luku, un no e prakseri, un no e membre. Want efu un ben membre ala den sani disi, dan un no ben kon tapu a punt disi taki sma wisi yu. Un e ferstan toch, brada nanga sisa? Omdat wi libisma, un de so machtszuchtig en zo negatief geprogrammeerd en zo gemanipuleerd, taki wi e fergiti taki wi konfo san Nana Tata seni kon gi unu. San un mus du nanga den? Sanede Nana Tata, aksi yusrefi toch, sanede Nana Tata seni konfo gi unu? Sanede mi granpa, mi granmama, of mi mama, of mi p'pa go teki bakru kon? Of teki yorka? Sanede? San na a purpose, san na a sani di den go teki den kon? Sani, sanede den ben suku? Sanede den sma san ben de bifo bifo, te den ben wroko balata, den ben abi bakru? Son sma taki a dumakama, no dumakama, na bakru. Want dati wan lo libisma e taki tide van de dag, na dumakama den ben teki fu wroko balata. A no tru, na soso bakru. Na soso sweri. Sanede? Sanede ini a katibo ten a fonfon ben de zodanig dati den sma ben du a wroko toch nanga bakru? Sanede den ben teki en? Bika den fonfon san den sma ben gi yu, leki wan normal libisma, yu ben dede kaba. A daarom den ben kari den wi afo afo. Den ben kari den monsters. Yu sabi toch? Den nengre disi tranga. No wan libisma na grontapu tranga soleki den nengre disi. Èn daarom tide van de dag, sanede den e frede den nengre tide? Sanede den e frede den blakaman fu tide? Omdat den sabi na makti san wi abi. Èn a makti san un no e gebruik te un mus gebruik den. Toch? Dati na wan sani san wi, brada nanga sisa, un no e go denki den sani disi. Taki sanede son libisma e frede gi unu. Omdat sanede san den kon yere, san den si, san un konfo kan du. Toch? Ma den no sabi dati den konfo tu kan du den srefi sani tu. Want wi alamala na libisama, a no trobi sortu kleur yu abi, a no trobi sortu wiwiri yu abi. Wi alamala na libisama, a no trobi pe yu e tan, wi alamala na libisama. Èn Nana Tata, en na machtige wan, en na bigi wan, na en gi un alamala libi, na en gi un alamala konfo. Dati taki efu wan nengre abi Apuku, a Hindustani abi Apuku tu. A Yapanesi abi Apuku tu. Want Nana Tata no go gi wan blakaman wan Apukuwan, dan no go gi a Hindustani, bika a du alamala na wan libisama. Sonten sonten den e kari en difrenti fasi. Dan wi mus ferstan wan sani, brada nanga sisa. Tak' te wi e waka strati, te wi e luku libisama, no denki dati yu tranga moro a libisama. No. No denki taki yu abi moro makti abra a libisama. No. Sonten sonten a libisma no e waka pasi dati. Ma no meki fowtu. Want te yu denki yu tranga, dan yu na soso wan aleisi karu nomo. Wan aleisi ai nomo yu na yu. Yu ferstan? Want dati na a problema fu wi libisama, brada nanga sisa, taki wi altijd e denki wi tranga. Te un sabi wan sani, un sabi wan kowru aleisi nomo, wan nomo, wan ai aleisi nomo un sabi. Dan un denki un sabi ala a saka aleisi san de, dati kan de wan 10 pontu. Un sabi ala sani kba. No, efu wan karu ai na yu, dan san nanga den trawan san de ini a 10 pontu saka? Èn dati na wan bigi fowtu san wi brada nanga sisa e meki. A geweldigheid. Want wan konfo bari en ede kande, dan sma kon taigi taki a konfo disi na sowan konfo, sowan konfo. Fu soso law yu. Manipulasi, pe yu poti yusrefi ini wan manipulasi, yusrefi, dan yu go sidon ini tu manipulasi. San e psa nanga yu? Dan no, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu tide, taki wi libisma, un no fergiti noiti den konfo san wi abi. Na fu yu wawan. Ma yu san abi a konfo, den konfo, yu mus lobi den, brasa den. Èn yu mus sabi taki den no de fu soso. No wan konfo no de soso, a no trobi suma go teki, suma no go teki. San na yu? Efu yu a wan Apuku, wan Kromanti, a wan Ingi, yu mus brasa den hori. Yu mus lobi den bun nanga lobi nanga krakti. Want dati na yu, yu na den, den na yu. Verstaan? Pardon, mensen. Want wi libisama, unu abi wan sani ini unu, taki te a sani e go bun nanga unu, toch, dan unu e dyugudyugu. Ma dati tru. Unu e dyugudyugu nanga noti. Ma dan yu mus kon sabi tu taki, wakti. A e go switi nanga mi, ala sani e go bun. Ala sani san mi wani e go bun. Mi e wroko, mi e nyan. Ma yu mus sabi tu taki, altijd yu mus abi ini yu baka ede, brada nanga sisa. Wan bun e kon altijd na wan kba, toch. Wan bigi altijd abi wan kba, toch. Wi libisama e kon tapu a grontapu, èn wi abi fu gwe baka. Verstaan? Dati na a srefi fasi taki a koloku kon, ma un gwe baka sonten sonten. Sonten a kan tan. Ma na fasi fa yu e tyari yusrefi. Daarom e go moro bigi na fa yu e tyari yusrefi. Na fa yu e denki, na fa yu e taki nanga den konfo fu yu. Dan a kan tan te go. Ma toch, pardon, brada sisa, un mus sabi taki, te a de so, sonten un saka kon pikinso. Sonten a kan fadon helemaal. Ma sonten a kan de so. Daarom te a de so, yu mus seti ala sani fu yu, yu pikin, yu gaani, efu yu man. Taki te den waka kon, den no waka kon hebi fasi. Te mi e taki hebi fasi, den no e kon, fa den e taki en? Oh, den no e kon taki den abi feti fu doro pe den mus doro. Want yu now seti ala sani kande kaba gi den. Daarom brada nanga sisa, yu altijd ini libi, tapu a grontapu disi, te yu e libi, yu mus altijd poti wan plan, wan denki. San yu wani, fa yu wani de. Efu yu wani de gewoon, yu wani nyan, dringi anga sribi èn dansi of dyo, dati a yu. Ma yu mus sabi wan sani tu, brada nanga sisa, taki sonten, sonten, èn iniwan ten, yu leki libisama, a buba fu yu no man du san a du 50 jaar geleden. Na yorka fu yu, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani. Yu leki yorka, yu leeftijd, yu skin, leki yorka, no e verandert. Yu abi wan denki, e kenki, ma denki e kon baka na, a denki de altijd ini yu ede. A fasi fa yu de, di yu kon na grontapu, na a fasi fa yu de altijd. Yu no e kenki. Un sabi san mi e taki toch? Yu no e kenki. Yu e luku yongu, yu e luku owru, na yorka fu yu, na basa nati. Na yorka fu yu, efu a luku owru, a luku owru, efu a luku yongu, a luku yongu. Altijd, a no e kenki, a no trobi omeni yari. Daarom wi libisama, un mus sabi wan sani, un no frede dede. Nooit frede dede, omdat san ede, yu leki libisma nooit no e dede. Nooit. Na manipulatie san libisma poti ini yu ede. Dat je gaat dood. Nee, het lichaam gaat. Jij als yorka gaat nergens. A tori san wi e gi tide. Te a buba no doro, wi e gi a tori go doro. Ma wi e du en ini wan tra fasi. Wi libisma, wi e fergiti wan sani. A nana tata abi ala den yorka, ala den konfo san de, no e verandert. A yorka sonten, sonten abi en fasi, a o de altijd fa a de. No wan kenki no de ini en. A o de altijd a fasi fa a de. Altijd. A no trobi san yu wani du, san yu wani du, a yorka o de altijd na fa a de. Efu yu kon, yu mus waka wan pasi, yu o waka pasi. Efu yu de furuman, yu o de wan furuman. Son sma e taki a ini a furu bakru. No. Sonten, sonten, efu yu a wan bakru, dan yu leri en fu furu of furu. A daarom mi e taigi un taki, brada nanga sisa. Na wi libisama e meki poti konfo fa den wani. Na wi libisma e poti yorka fa un wani. Na wi libisma e poti bakru fa un wani. Ma wi e fergiti wan sani, a nana tata abi wan sani. A e taki: Go èn waka pasi san mi poti. Teki den konfo disi san mi o gi yu. Du san yu wani du. Ma disi san mi e taigi yu san yu musu du, èn disi na pasi san yu musu waka. Efu yu wani waka froktu, dati fromu, dati na yu saki. Ma no kon lon na baka kon aksi mi pardon, bika mi sori yu disi. Te yu wani teki yu eigi pasi, a yu frantwortu. Ma te mi o kon strafu yu, mi o strafu yu. Yu ferstan? Èn sonten, sonten, te a nana tata e strafu yu, son sma e taki a sama wisi den. Son sma e taki na a bakru fu a famiri. No. Na pasi san libisama teki fu waka. Na denki san a poti ini ede san a wani du. Want un sabi taki wi alamala abi san ini un ede san un wani du. Èn fa un wani du en. Te trawan kon taigi un, altijd wan bigi sani, e taki: Ya, na mi libi. Te trawan e taki: Ei, yu no fu man pikin, no du so. Ya, na mi pikin, libi mi kon, na mi meki en, meki mi du san mi wani. Sondro go denki taki: Wakti, sanede a sma e taigi mi dati? Sanede dati e kon? Sanede a sma e, no, un wani kosi, un wani de falek, want un ben prakseri na un waka meki pikin, want un waka tyari poti pikin na grontapu. Dan sma no kan taigi taki: Ei, yu e meki wan fowtu. No. Wi e bigin kosi a sma, diki a sma. Ya, libi mi nanga mi pikin. Yu no abi disi, yu no abi dati, go luku yu pikin, luku fa yu e. Ya, go luku a bakru san yu abi, go luku a yorka san yu abi, go luku yu famiri, omeni sani dati. Yu mus go denki san a sma wani sori mi, san a sma wani taigi mi. Ma no, wi abi a negativiteit ini unsrefi, dan un pusu en kon. Dan later, te wan sani psa, dan wi o go taki, yu o go sidon, wi o denki taki, wakti yongu, na so yongu. Ei, mi fowtu, ma a lati kaba. A lati kaba, èn te un mus sabi wan sani. Tide nownow de fa mi e taki nanga unu nownow de. Tamara na wan tra dei. Na wan tra yuru. Tide pasa kaba. Tide na go a e go. Daarom brada nanga sisa, un mus sabi, den konfo san na tata seni kon gi unu, na fu waka nanga unu, opo a pasi gi unu, meki ala sani de krin gi unu na fesi. Na sori unu fa un abi fu waka. Èn den no kon fu just sidon. No, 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 no. Un musu, den no kon soso fu kon na unu èn taki nanga unu. No, no, no. Unsrefi leki libisama abi fu taki nanga den. Unsrefi abi fu libisama na poti den na sidon na bangi. Un libisama na fu konkluderi. Un libisama abi fu opo. Want sonten, sonten ala sani no kon na wan preti na yu fesi. Anga wan batra watra fu wan sani, anga wan grasi watra na yu fesi. Taki a e nyan. No. Yu mus opo srefi leki libisama, go du wan sani. Go wroko. Te yu go wroko, te yu go proberi fu du wan sani gi yusrefi. Ma no go suku manipuleri sma. No fu hori sma spotu. Ma te yu e du en na leti fasi fa na tata wani, dan yusrefi o si taki yu leki libisama, sonten o go, sonten o teki ten. Son libisma abi koloku hesihesi. Sowan fu unu e teki un ten, sowan fu unu un abi naki tranga, bun tranga. Ma te un e naki tranga, un abi fu denki wan sani tu taki un musu waka na pasi èn seti wan tori, poti sani tapu papira taki so mi wani du so, so mi wani du so, èn so mus pasa. Want un no mus libi zomaar tapu a grontapu disi. Un no mus libi na ten san na tata gi unu tapu a grontapu disi. Un musu geniet a prisiri nanga unsrefi, nanga den konfo, nanga alamala san den go teki tyari kon gi unu ini a bere. Un musu abi prisiri nanga den. Un musu lobi den. Un musu brasa den. A so un abi fu libi. Un ferstan, brada nanga sisa? Want wi leki libisama e denki taki wi kon tapu a grontapu, èn den konfo san na tata seni kon gi unu, na fu de nanga unu, èn efu den kon, den kon, efu den no kon, un no trobi. No. Un mus wroko nanga den, un mus taki nanga den, un mus brasa den hori, un mus lobi den. Un mus gi den grani, un mus gi na tata grani ala dei, ala momenti. Gi den konfo fu yu grani ala dei, ala momenti, bikasi den na unu èn unu na den. Na den waka nanga unu ala leisi, ala yuru fu a dei. A no taki yu mus si den, a no taki yu mus yere den ala ten. Ma sonten, sonten, èn mi o taigi unu wan brada nanga sisa wan sani taki wi alamala si den konfo fu unu. Yu aksi mi fa? Sonten, sonten, sonten te yu e si sani, yu no sabi san yu e si, a no so? Sonten, sonten yu e yere sani, ma yu no sabi san na en. Sonten, sonten yu e yere bari e bari. Sonten, sonten yu e yere kari e kari. Sonten, sonten yu e yere dron e dron e naki. Sonten, sonten yu e yere singi e singi. Suma e singi den? Suma e bari a bari? San na a froiti san mi e yere? San na a lafu san mi e yere lafu? Daarom un mus sabi wan sani, a no te wan konfo bari tapu wan suma ede. A no te taki yu mus si wan konfo lalalala san so. Sonten yu e si en lalalala, ma ini wan heri tra fasi. Ma un no sabi. Bika efu unu leki libisama, arki bun, efu unu leki libisama e luku ala sani finifini, dan un srefi o si sani san sonten un e si leki zomaar sani. Sonten, sonten a sani de leti a yu fesi, yu e si en, ma yu no sabi dati en na a sani dati. A de leti na yu fesi, yu e si dati so, ma yu no sabi dati na en dape. Yu e si wan vlinder e kroso, e freka, e lon lon frei so. Yu o prakseri, a na wan vlinder. Nono sisa. Nono brada. A no wan gewoon vlinder dape. A wan yeye dape e waka kon. Sonten yu kan si wan sneki e waka kon. A no wan sneki dape, a wan yeye. Sonten wan doifi e frei kon. A no wan doifi. Ma na san a ai e wani, a konfo wani meki yu si. Want efu a meki yu si srefsrefi trutru, yu o lon, yu o bari. Yu o lon gwe. Want yu o frede. Na so, brada nanga sisa, a so wi e si den konfo fu unu so leki granmama, leki granpapa, leki brada, leki sisa. Leki pikin, a beibi fi yu, a meisje fi yu, a pikin boi fi yu. Ma unu e denki taki wakti. A no kan de na brada fu mi, a no kan de a sisa fu mi, a no kan de mi granmama. Suma a nen? A no kan de mi mama, suma a nen? San mi si? Da, leki fa mi e taki toch. Den konfo altijd e sori den densrefi, altijd. Ma unu no e prakseri. Wi e prakseri, ai, ai na mi mama dape, mi si mi mama. Ya na mi granmama kari mi kon sori mi disi nanga dati. A no yu granmama, a no yu granpapa, ni. Un si san mi e taigi un toch, brada sisa. Noiti san yu si sonten. Na dati sonten, sonten a de so. Taki yu brada lon go, yu si wan sani psa. Sonten na ensrefi, sonten konfo e tyari lala kon gi. Ma moro furu, no, konfo fu yu si dape. En daarom, brada nanga sisa, te yu e kisi boskopu toch, yu mus altijd go luku na boskopu fini. Efu na mi brada srefi srefi mi si. En luku srefi san lontu yu anga lontu den a brada fu yu. En efu a taki taki ei na so, dan yu srefi o sabi taki no, a no mi brada mi si dape. Esi wan konfo fu mi mi si dape. No, a wan puku kande, a wan kumanti. Un ferstan, brada nanga sisa? Dan, brada nanga sisa, san mi o tapu tide fu taigi unu. Un mus sabi wan sani. En abi wan sani ini un ede. Wi na den, den na wi. En wi e gi Nana Tata grani ala ten. Ini wan problema waka kon, no teki frantwortu tapu yu ede. Bari un heri un gi a Nana Tata. Nana Tata teki frantwortu. A dati mi wani tyari kon gi den tide, brada nanga sisa. Disi ben de a program Akomfo na wi sani. Kon bari odi even snel dan na den sma dape tapu Facebook. Ai, mi anu, leki fa mi taki, mi anu e skowru, hati mi ete. Brada, dape tapu Facebook. San na nen? Mimi Bent, odi, odi Pikei, goedemiddag, goedemiddag. Sonja Boerstam, goedemiddag. Nafu, nafu, brada. Nafu nanga bravo. Wij zo. Yvonne Young, odi, odi. Marceline Febus, odi, odi. Melissa Jones, odi, odi. Jamie Amsink, odi, odi. Michelle Acton, odi, odi. Mundo, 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 odi, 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 odi. Amina Young, odi, odi. Jafanelli Finette, odi, odi. Wat betekent akomfo? Mensen, akomfo na winti. Sma e taki winti, maar a no winti na akomfo, brada nanga sisa. Orsang. Akomfo na so den kari den yeye, den geesten. San soms mi e taki zijn geesten, ma wi e taki den akomfo. Libisma fosi e taki winti, ma a no winti, mensen. Jason Convalius, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Mafa Kofi, odi, odi. Gilly Crichton, odi, odi. Veldwijk Johnson, odi, odi. Grani lespeki fasi. Mafa Kofi, odi, odi baka. Gerald Ford, odi, odi. Brias, odi, odi. Lespeki Rosita, Misi Jan, sisa, no span, ik ga je morgen 100% bellen. En wi o taki en seti ala sani. Lisa Prince, odi, odi. Mensen, ik moet nog veel mensen bellen. Ik ben een beetje... Awinasa Chaturi, odi, odi, brada. Mi sabi yu bel mi, kande later mi bel yu. Kande later. Efu mi no kon fasi anga wantu sani. Omdat mi abi wan lo, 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 lo. Ik ben helemaal achter, mensen. Voor de telefoontjes anga den antwoorden san mi antwoord. Ik ben achter, achter, mensen. Un hori tyin pasensi nanga mi. Lespeki, lespeki. Mi e aksi unu anga ala sakafasi, mensen. Maar ik ga het goed maken met u allemaal. Mi o meki en bun. Wi o seti ala sani bun, winsi wi o lati tyunso, maar ala sani o go, o seti na a fasi, mensen. Brada nanga sisa tapu YouTube, dape, dape, dape. Nesta King, odi, odi, dape, odi, odi. Ya, ya, sisa, sa de, sa de, sa de, sa de. Corneli Galant, odi, odi. Ya, sisa, a buku toch. San wi libisma e taki san mus skrifi. Obia buku, mensen. Konfo buku. Kon poti en winti buku. Konfo buku. No wan libisama. A no trobi suma na yu. Leki libisama. No man skrifi wan obia buku. No man skrifi wan konfo buku. Omdat sanede, na obia no sori yu. Na sweri san yu abi no sori en sabi. No wan libisma kan kon taigi yu tiki taki sweri sori en so fu du. A wan lei. Karen, odi, odi, dape na ini Zwolle, ma yu no de na Zwolle, ma yu go froiti go na wan tra presi dape. Odi, odi. Rustig, rustig, Karen, moeder dape. Ya, brada. Ya, sisa. Brada, sisa, mi o taigi un wan sani. Un ferstan wan sani. Efu wan obia gi wan libisama makti fu en, na libisama dati, san a man du, bun nanga ogri, a obia no sori dati. A sweri no meki yu noiti skrifi wan brifi, wan buku gi en san a sabi. Bika dati, luku no, mensen, un ferstan wan sani. Efu wan obia sori na a leri a sabi fu en, dan yu no abi en moro fanowdu. A no so? Efu a sweri leri a sabi fu en, yu no abi a sweri, yu no abi a sweri moro fanowdu. Èn a sani de tu toch, mensen. Iniwan obia abi en eigi fasi. Iniwan sweri abi en eigi fasi. Èn so, èn mi o taigi un wan sani. Wan obia a no e wai wroko. Efu a obia de nanga 23 kon bakaman, dan ala den 23 bakaman den sabi fu en. Yu sabi omeni buku, na 23 buku yu mus kon skrifi. Èn den sabi, yu sabi omeni sabi de. Yu sabi omeni sabi de. Want mi o taigi un wan sani, brada nanga sisa. Fa mi dyaso de, mi e gafa gi a obia fu mi. A tori e go tyinso langa, mensen, wi e go tyinso even. A gafa san mi o gafa. Te mi obia, te den konfo fu mi e wroko, dan te mi e arki, want mi e si ala sani, mi e yere ala sani. Toch? A na mama sani e pasa. Na mama sani, a no law, a no, brada nanga sisa. Na ini a heri grontapu, na ini a heri geestelijke wereld yu e lolo direct. Ala sortu sten yu e yere, ala sortu taal yu e yere, mi e yere, kon taki mi. Den sma na fesi san mi e du a wroko gi den tu, of mi e koti a luku gi den. Efu un arki bun, na mama tongo wi e yere, ala sortu verschillende tongo. Dan yu no mus kon denki taki, dan fa yu o taki yu skrifi wan buku gi wan obia. Dan fa yu o kon taki yu man ferstan ala den tongo san den taki? Want mi o taigi yu wan sani, mi no lei gi misrefi. Mi no e ferstan ala sani. Te a obia e kon, te den konfo e kon, den sabi precies san den musu du. Den sabi efu yu bari, oké, Kromanti, Apuku, den tra tongo so, mi e ferstan. A konfo e sori mi. Ma den tra tongo san mi e yere, san mi e taki son leisi, a dyesi na Sneisi, a dyesi na disi, a dyesi. Want mi o taigi wan sani. Geestelijke wereld na wan gevaarlijk sani. Wi e si en taki, un leki san wi e prei obia sama, wi e denki taki a sani na, en wi e si taki wi e skrifi buku fu konfo. Wi e taki a sani na, wi e denki taki a sani na sani. Na voor de gek wi e hori sma. A manipulatie san wi e tyari tapu sma, un mus tapu en. Want mi o taigi un wan sani. Obia sabi. A bigi, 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 bigi. Te wi e si wan obia, wan konfo, wi si kon koli be, te yu si wan konfo e waka kon, a bigin du sani. Yu e si san a e du, toch, handeling of san a e du. Ma ini a geestelijke wereld, ini a dungru, san yu no man si, yu no sabi san a e du dape. Yu no sabi pe a konfo e go. A konfo snapu dape, a libisma dape, ma yu no sabi pe a konfo e waka go, go tek, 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 san tyari kon. A watra san obia e meki, san obia e sreka, mi no sabi efu un sabi taki iniwan watra mus sreka. A mofo san a konfo e taki ini a libi, yu e si, ma ini a dungru yu no sabi san a e taki. Dan fa yu kan o taki yu e skrifi wan obia buku? Sisa, Mi o taigi wan sani, brada nanga sisa, un no bribi ini den buku san un e leisi ete. No bribi, bribi tapu yusrefi. Wan buku, na leki a Bijbel. Na wan mama manipulatie dape. Oké? Èn yu no wani manipuleri yusrefi. Yu e manipuleri yusrefi, èn yu teki a buku, èn yu go leisi ini a buku, san yu e du? Twee manipulatie dape, san yu e du? Yu e law yusrefi, brada. A dati mi wani taigi unu abra buku sani. Un no go law unsrefi. Helemaal niet, helemaal niet. Henry! Odi, odi, respeki nanga grani, osyo. Odi, odi, èn wi bigi. Bayo, odi, odi. Bayo, yu de a Franku sei. Yu bel mi. Ma wi o taki, wi o taki, wi o taki. Yere, Oom Tau, odi, odi, KD Games, odi, odi, August, odi, odi, JM Lawrence, odi, odi, Orlando, odi, odi, Orlando. Orlando, ma yu, mi bali yu, Orlando. Wi o bel, wi o bel, wi o luku fa yu sa. Want dati mi abi zodanig druk, mensen, maar un o hori pasensi. Ma wi o taki. Freko, odi, odi. Ya, Freko, mi kisi wan boskopu fu yu, Freko, mi kisi, mi o respons, mi o taki, wi o taki, wi o taki. Mi o luku san yu sa. Omdat san yu sa, mensen, ik ben met die kinderen nu thuis, mi no de na wroko. Èn dan un sabi taki te yu de nanga den, èn na tu meisjes tu na ede dati. Èn daarom dido, dido, sote, sote, maar tamara mi o teki wan lo calls èn mi o waka suku èn proberi fu arki ala sani, mensen. Marlene Mau dape tapu Facebook. Ala den sma dape tapu Facebook, odi, odi. Ya, wi e go baka tapu Erwin, odi, odi, Westerbork, odi, odi, brada, respeki. Amana, odi, odi, sisa, fa fu yu, fa fu yu. Mi beli tu, èn dan abi Letitia Gorei. Ya, Letitia, un taki tori de, maar un gi wan even kans. Pamela Asrek Beekman, odi, odi. Respeki, respeki. Èn dan abi, wat is dit? Halman Sami Malesi, odi, odi. Mels dape na Frankrijk, odi, odi. Dape nanga Omaida, yu bel mi. Mi o bel yu baka, drukte even. Sinclair. Èn Marigail, odi, odi. Respeki, respeki. Wi alamala dape na Frankrijk. Melvin, odi, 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 odi. Michael Veldwijk, odi, odi. Èn Virgil, odi, odi. Henry Doman, odi, odi. Nesta, odi, odi, baka. Ala den sma na YouTube san mi no kari èn tapu Facebook. Odi, odi, èn un abi wan switi neti go doro, wan switi bakana, wan switi mamanten pe un de, tapu a sonde disi 9 augustus 2020. Disi ben de a program Akomfo na wi sani, brada nanga sisa. Soso lobi, soso grani, soso lespeki gi un alamala anga den konfo fu unu. Un lobi unsrefi, un brasa srefi, un de wan nanga unsrefi. Daarom, brada nanga sisa, mi na Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kata si obia, en nen na Titi. Lespeki gi Anana Tata, lespeki gi alamala, lespeki gi un alamala. Dan mi e bari wan switi bakana baka anga wan neti. Dan efu wan sani de, dan un meki mi sabi, mensen. A no fu wan fasi, mensen. Even, kon mi lon sa even. Dan abi Gracia dape, odi, odi. Gracia, fa fu yu dape na ini Holland kondre. Lespeki, lespeki. Marlin Mau, Marlin Mau, odi, odi, dape baka. San a brada disi e aksi mi, of a sisa disi e aksi mi, kon even luku. Kuneti brada Johan Freida, odi, odi, lespeki, lespeki. Odi, odi, un alamala pe, dan un de baka tra wiki na a program Akomfo na wi sani. Un gi a program a thumb up, un share a program, grani lespeki fasi. Èn un subscribe tapu YouTube tapu a program disi, èn un poti a bel, èn brada sisa, mi wani gi un grani tapu a dei disi, lespeki nanga saka fasi. Tapu YouTube, alamala dape, grani anga lespeki fasi. Fa mi e soti a sani disi, a no. Mensen, odi, odi. Lespeki, grani nanga saka fasi. Èn mi e si un baka tra wiki na a program Akomfo na wi sani. Èn den sma san mi bel. Mensen, ik ga jullie bellen alamala. Mi kisi a ten èn respond gi un message. Èn un tan bun èn un hori unsrefi, grani nanga lespeki, mensen. Odi, odi.